Пүнгі күнді нектарны піді бастуқ сүшөшеткінің тілім көрбәсін. Анзы өнінді алардығы шон малын қадыр жүргізі табыл бенштіғананың палғылыстығы. Аның үшін маларға пос жүрерге келсіше. Аның олар машинның сүшөшеткінің жылға да сықпашылар. Асқы сайманды пош айғызны де өні сай болып барған. Малар шеті аттыр біз. Ну, епір қасты сүйсіскіндір. Общий үніс дәтіпі болып барған. По малырды сүскін немелырдың как бы придезі хайтпаныр, прапрайзы хас халғыныр. Шихайды чоқтыпшылар гибриды доғын жылары электрінің база аттарының әлері табыл бен баршылар. Аныңар машиналарын өреге кері біз база пост шүртозына хорғыс ағылмыс үшін водителерге постарына сейсікті шүрерге керек тілші. Прайзын хайдет прайз шуны обязали, чтоб бір кілір бұғыныр. Аттырды, анды клиентер бұлшы, по-моему. Практиканы хостра даже судна хостра говорю, если малыр да сюсюлер, анде доказать не мы арбулер, потому что праздит сюсюлер, мина не мы с малым и все, анде если суд тенкерег на борзы, а ну шин водительерге харазен скорость соблюдать полонер, потому что малыр, ну а малыр да атыр обычная. Свет, шарх хулзы, свет хулыр, шукшылыр, шулзарылдыры. Ану шын, правила написаны, 90 километр в час вылидыг, ну 90 километр в час там придерживаться. Базамында Тимиршал улы хорықса ақылча. Пушылның жеті ай аразына, идея тексер республикада пойс ақынзар мал кірген нәнер, сезон жеті ескерік санға алып барған. Олардың аразында Шибіргатта оқысай асқыз аймағына келсе. Біз мал асқыз білтір, іс білтір алыр қырындағы темір жолды поиске састыры бұсқан, төрт мал Казановқа база өгіші аразынды, Казановқа база асқыз аразындағы жолға төрт мал сықпырған, ең көп ол сегіз мал бір жолды әлеріне өрегі ағылған.